Den Här Premierminister. Här President, ech géing gären der Chamber, virun allem der Institutiounskommissioun, Merci soe fir déi Aarbecht an och de Rapport vum Här Zeimet. Et ass gesot ginn, dat hei stäerkt d'Resilienz vu Lëtzebuerg an d'Kontinuitéit vun den essentiellen Entitéiten a Servicer. Dat ass essentiell. Dat reit sech natierlech an an déi allgemeng Resilienzstrategie. Dat ass net d'Aufgab just vun engem Ministère oder vun enger Entitéit, déi muss vu ganz villen ëmgesat ginn, well Resilienz ass eigentlech eppes, wat en Effort collectif ass vum Stat, vun de Gemengen, an dorunner schaffe mer. Dat ass och e Processus, deen sech wäert iwwer eng länger Zäit strecken. Wichteg ass et hei ervirzesträichen, den essentielle Rôle vum HCPN. Ech soen och all deene vum HCPN, deene Leit, déi do schaffen, Merci fir déi Aarbecht. Hei ass och eng Roll fir zum Deel fir d'CSSF a fir den ILR. Mir hunn nämlech ganz gutt hei drop opgepasst, datt et och keng double Emploie gëtt. An duerfir mengen ech, ass dat hei e Gesetz, wat zesumme mat villen aneren Lëtzebuerg op nei Situatioune virbereet, wéi dat och hei beschriwwen ginn ass. An do muss jiddwereen seng Responsabilitéit iwwerhuelen, déi, déi hei als Entité essentielle deklaréiert ginn, Service essentiellen, a wéi gesot natierlech och de Stat. An dorunner schaffe mer. An ech soe Merci, datt d'Chamber dat hei mat breeder Zoustëmmung ënnerstëtze wëllt. Merci.